Sesalah jadi ayam mandi nan kok bulia dialia para sayang bawa pailah jauh dari diri. Oi tak salah bunda manganduan lah kan nasibnya untung badan baban bare oi tido basing duluan cayalah ku dua manang duang kan. Tatalang banyaran tatalang tiba di badan tape bana malang banyak oi kan duang urang nan malang tiba di badan tape bana gali lubang lana tutui lubang banantun sepanjang hari kalau kasalah di badan surang tadape batenggang lain gali lubang lana tutui lubang banantun sepanjang hari kalau kasalah di badan surang tadape batenggang lain. Indah mau pe untung badan sesalah jadi ayam mandi nan kok bulia dialia para sayang bawa pailah jauh dari diri. Oi tak salah bunda manganduan lah kan nasibnya untung badan baban bare oi tido basing duluan cayalah ku dua manang duang kan. Tatalang banyaran tatalang tiba di badan tape bana malang banyak oi kan duang urang nan malang tiba di badan tape bana gali lubang lana tutui lubang banantun sepanjang hari kalau kasalah di badan surang tadape batenggang lain gali lubang lana tutui lubang banantun sepanjang hari kalau kasalah di badan surang tadape bateng